Hi, Thomas guys! Meron kaming bagong uniform para sa mga staff. Ayan po. Gilberto. Sa ibang kulay, may blue, green, black, red, parang gold yellow siya. Then po siya pink. Yan. Ayan po sila butcho. Hi kuya! Patingin ng ano? Hi to my vlog. Yes, Gilberto Music Live. Ayan po. Naka-uniform na po sila. Sila butcho. Ayan. Wow, congratulations! Ayan o. Mine na yan. Mine t-shirt. Yan. Gilberto, yes. 260 lang po. May price. Madali na kayo. Libre lang po yan sa mga staff. Kumain ka naman, kumain. Oo. Lahat sila may kulay. Every day iba-ibang kulay. Wow, macho. Sa bagong uniform, kuya, libre yan. Masaya kasi libre. Oh, yes. Yan ang pinaka-the best. Pag may bayad. Masarap pag-trip. Pag may bayad, stress. Yes. Ano pag may bayad? Pag may bayad, lang magagawa. Okay. Eh si mama, oh. Ma, ano masasabi mo sa bagong uniform? Hi! Ayan si Kuya Jun. Kuya Jun, hindi ka bang maano sa may vlog? Ay, Naka-vlog ka na. naka-vlog. Naka-vlog yan. Anong masasabi mo sa bagong uniform? Salamat po sa sponsor. Ayan si Mama Jam ang nagawa. Thank you po. Salamat po sa t-shirt na libre.